enw fi di Ela, wy'n 21 mlwydd oed ac yn astudio gwyddor chwaraeon ac ymarfer corff ym Mhrifysgol Metropoliaeth Caerdydd. Y brif reswm penderfynais i astudio ran am cwrs trwy gyfrwng y Gymraeg oedd oherwydd fod fy holl addysg ers mi fod yn 13 mlwydd oed wedi fod yn y Gymraeg ac felly ni'n teimlo'n lot fwy hyderus ac yn fwy cyfforddus yn mynd i brifysgol yn gwybod o'n i'n mynd i parhau fy addysg yn yr un iaith. Y brif mantes o astudio yn y Gymraeg yw fod y dosbarthiadau'n llai ac felly, yn enwedig pan eich chi'n flwyddyn cyntaf, mae'n cyfle gwych i chi ddod i adnabod pawb yn eich dosbarth. Mae'r tiwtoried a'r darlithwyr i gyd yn dod i adnabod chi fel unigolion, a chi'n dod i greu cymuned bach mewn ffordd sy'n rhoi'r teimlo bach o gysur fod chi'n adnabod pawb. Mantes arall yw eich fod chi jyst yn defnyddio'r iaith. Mae'n cymaint o fantes allu siarad Cymraeg, yn enwedig pan ych chi'n chwilio am swydd yn y dyfodol, ac felly mae'r dysgu'r terminoleg yn y Gymraeg nawr, a defnyddio'r iaith, parhau ddefnyddio'r iaith nawr, yn mynd i fod o fydd enfawr i chi pan ych chi'n chwilio am swydd yn y dyfodol. Ac yn amlwg, mantes arall yw'r ysgoloriaethau. Mae modd ennill ysgoloriaeth hyd at 3,000 o bunnoedd gyda'r coleg sy'n amazing. O'n i'n digon ffodus i ennill ysgoloriaeth, oedd yn golygu fod ychydig bach mwy arian yn fy moced i pob blwyddyn sy'n mantes enfawr, pan chi'n stiwdant, byth arian gen i. Ond mae mwy o wybodaeth am yr ysgoloriaethau ac ati ar wefan y Coleg Cymraeg. Mae hefyd Instagram, Dwy Dyfodol Di, lle mae llysgenhadon fel fi yn rannu ein profiadau ni ac yn dangos i chi bywyd fel myfyrwyr ac yn ateb cwestiynau ac ati, felly cer i ddilyn hynny fyd. Diolch yn fawr.